pensées de la nuit. Jack Kerouac était un écrivain et poète américain, né le 12 mars 1922 à Lowell, dans le Massachusetts, et décédé le 21 octobre 1969 à Saint-Pétersbourg, en Floride. Il est considéré comme l'un des écrivains les plus importants de la Beat Generation, un mouvement littéraire et culturel qui a émergé dans les années 1950. Il est célébré pour sa contribution à la littérature et à la culture américaine du XXe siècle. Voici quelques poèmes de Jack Kerouac. J'ai rêvé à la femme qui avait pris la forme de la nuit, puis sa peau était blanche comme la lune. Je mettais de la musique sur elle, des disques d'étoiles que je faisais tomber sur ses pointes, puis l'aiguille rentrait dans son ventre pour entendre la voix qu'elle aurait eue si elle n'avait pas eu besoin d'ouvrir les rideaux pour que les rêves restent à l'intérieur. J'ai déjà raconté tout ça dans un livre perdu dans la neige qui est tombé hier, déjà si vieille, sur le bord d'être grise, puis je l'ai prise dans mes mains avec la feuille volante qui l'enveloppait. Il faut dire que c'était malin l'idée de se mettre à la place des païens en dessous du soleil qui meurt trop vite, puis de faire naître le grand homme qu'allait devenir le petit Christ d'aujourd'hui. C'est vrai que la vie passe trop vite, puis s'enlise, mais j'ai foi que trop de bruit finit par donner un peu de danse, que mes pieds marchent tout seuls sur la ligne en équilibre vers la mort. J'ai perdu la clé à force de souper trop tard pour revenir ouvrir la porte à mes enfants qui n'arrêtent pas de me dire « je t'aime » quand j'ai rien d'autre à leur offrir que des restes. Je pourrais commencer par donner tout ce que j'ai, donner une forme à ce que j'essaye de faire. Je pourrais faire ça à la mode, à ma façon, tourner les coins en moins collant, puis finir ça à la poutine. Une fois, c'est un gars qui avait plus le goût de rien. Fait que la police s'est tassée, puis le gars est rentré chez eux. Il fallait que quelqu'un l'écrive, la maudite affaire du silence, la guerre qui s'éternise dans le ventre des mots. Il fallait qu'on sache que toutes les drogues se coupent pour que l'œil fasse son miel dans la soute à charbon, où rien qu'à voir, on voit bien. Le film d'asseoir faisait peur. Je tournais autour de la scène où un homme abandonne sa mère sur une île battue par les vagues, puis un phare envoie de la lumière pour guider personne. J'aurais voulu prédire la peste, puis dompter les moineaux qui voyagent à chaque branche de l'arbre qui tombe sous le poids de sa propre cheminée. J'aurais pris le temps de raconter sa chute avec mes mains sales de toute la terre qui brille, de tout le ciel qui saigne. C'était parti pour être drôle avec des images puis des sons, mais pour finir, j'ai dit, j'en dis, tout est vrai, rien n'est permis, j'ai la langue à terre à force de baver sur la beauté qui est plus belle dans son absence que la fois où elle éblouissait tout le monde avec son corps démoli. Quand je pense que tout a été dit, ça me donne envie de répéter la même affaire dans une autre langue. C'est moins grave que les lettres soient perdues, qu'elles soient mortes. J'attends qu'elles me disent au moins un mot qui a jamais été dit, qu'on n'aurait jamais cru. Je lui donnerai ma part, je lui ferai un lit pour ne pas mourir debout. Je n'ai pas d'autre thème que ma vie. Puis j'écris tous mes livres avec la même idée de la raconter, pour qu'elle devienne au bout du chemin une destination plutôt qu'une origine. La seule leçon que j'ai retenue de la route, c'est d'avoir des bonnes claques avant de partir faire le chemin qui ne brille pas toujours quand il fait noir.
J'ai peut-être encore choisi la mauvaise langue pour sortir de la grande coulée de boue qui remonte du fossé jusqu'à mon vieux char pour dire à mi-mot la formule magique que j'ai ratée en essayant de la dire. La guerre est une sorcellerie dans une forêt qui n'a plus d'arbres. Il y avait une rivière où je promenais mes petites jambes qui se sont mises à grandir, puis le bois derrière devenait de moins en moins noir. Je reculais jusqu'au barrage avec la peur de partir trop loin dans l'horreur du fleuve. Cette immensité démente que le vent prenait pour se donner une swing jusqu'à ma face déformée qui se souvenait de rien sauf elle. Puis quand elle déborde, elle emporte les lettres dans ses vagues. Toutes les fontes accumulées du père retournent à la patrie perdue. Dans un canot troué qui disparaît lentement, fait siffler ses planches comme une sirène des vieux pays, remonte à la surface pour se mêler au sable englouti, l'histoire dans sa transparence. J'ai brodé mon nom sur un gilet de laine pour les soirées fraîches où ça veille dans le châssis en essayant de ne pas fermer les yeux avant de voir les étoiles se montrer le bout puis allaiter la vaste nuit d'une lumière déjà morte qui passe pour de l'espoir. Vous avez entendu ce soir quelques poèmes de l'écrivain et poète américain Jack Kerouac. Lecteur, montage et réalisation Carole Gagnon de Hameaux découvert à Québec en collaboration avec cliqueportneuf.tv.